Maski już na twarzy mamy, wiele lekarstw połykamy. Włosy, które zostały całkowicie posiwiały, to jest właśnie ta przyczyna, że jedziemy do Połczyna. Tam kurację se zrobimy, trochę dla siebie zrzucimy. Różne diety stosujemy, lecz niestety wciąż tyjemy. Pojawiły się żylaki, no i w zębach wielkie braki. To jest właśnie ta przyczyna, że jedziemy do Połczyna. Tam kurację se zrobimy, trochę dla siebie zrzucimy. Dalszych planów nie robimy, w żadne cuda nie wierzymy, a w lusterku zawsze z rana straży postać nam nieznana. To jest właśnie ta przyczyna, że jedziemy do Połczyna. Tam kurację se zrobimy, trochę dla siebie zrzucimy. Gdy się skończy urlop nasz, odmłodnieje nasza twarz. Będziemy chodzić dużo sprawniej, no i kochać tak jak dawniej. To jest właśnie ta przyczyna, że jedziemy do Połczyna. Tam kurację se zrobimy,